Halo semuanya, jumpa lagi bersama diriku di sini. Dan di video kali ini aku bakalan mengunboxing dan juga membahas sebuah mechanical keyboard yang murah, sudah RGB dan juga sudah support wireless. Dan di depan aku ini sudah ada barangnya nih. Langsung aja kita unboxing barangnya. Nah, ini dia mechanical keyboard T-Dagger. Dan yang sedang ada di depan kita ini adalah model TGK317 RGB. Pertama-tama kita bahas dulu mengenai packagingnya nih. Untuk segi packagingnya sendiri terkesan sederhana banget ya, nggak ada embel-embel gaming atau semacamnya. Di bagian depan cuman ada gambar keyboard dan namanya aja. Untuk bagian belakang juga gak jauh beda. Dan untuk spesifikasinya sendiri sudah tertulis di sini. Oke, jadi langsung aja kita buka kardus dan lihat isinya. Di sini kita dapat USB to Type-C kabel, case puller dan juga switch puller, buku panduan, dan ini dia keyboardnya. Keyboard ini memiliki dual konektivitas yaitu wireless dan wired. Memiliki Bluetooth 5.0 yang pastinya kenceng dan nggak delay sih ya harusnya. Untuk wirelessnya sendiri, keyboard ini bisa terhubung ke PC, smartphone, dan juga tablet yang bisa dikoneksikan sampai maksimal 3 device. Dan cara switch device-nya pun juga sangat mudah. Tinggal geser aja tombol di samping keyboard ini. Keyboard ini memiliki 61 case yang sudah support dengan RGB. Tapi berhubung keyboard ini masih terhitung baru sih ya kayaknya. Jadi untuk settingan RGB-nya masih terbatas. Untuk koneksi kabelnya sendiri, keyboard ini menggunakan port Type-C. Untuk kualitas kabelnya sih ya biasa aja sih ya, nggak terlalu wah banget. Dan ini adalah tampilan depan dari keyboard ini. Dari segi desain gak jauh beda sama keyboard 61 case pada umumnya. Untuk build quality-nya sendiri kuat sih menurut aku, walau bahan yang dipakai masih plastik. Di bagian bawah ada dua kaki yang bisa ditarik buat ganjelan kalau lagi ngetik, dan ada karet penahan biar gak goyang-goyang. Dan di sini juga tertulis merek dan type-nya juga. Bagian kiri ada port Type-C, mode switch, dan juga device switch. Juga ada LED indikator yang menunjukkan keyboard ini lagi di mode wired atau lagi di mode wireless. Buat yang penasaran sama keycaps-nya, ini tampilan keycaps-nya. Dan sebagai perbandingan, di bagian kiri adalah keycap dari keyboard Skylong SK61, yang mana SK61 terlihat lebih berisi dan kokoh, sedangkan si TGK317 ini terlihat lebih tipis. Tapi aku pikir gak terlalu ngaruh sih. Kalau kalian gak suka, kalian tinggal ganti aja. Karena keyboard ini menggunakan mechanical switch OITEMU switch dengan stem plus yang mudah ditemukan di pasaran. Untuk switchnya sendiri aku kurang tahu apakah ini sudah support hot swap atau belum. Nanti aku bakal tanyain ke yang jualnya dan aku bakalan tulis di kolom deskripsi. Dan biar kalian gak makin penasaran lagi, inilah suara dari TGK317 OITEMU Blue Switch ini pas lagi dipakai untuk ngetik.
Dan inilah mode RGB yang tersedia di keyboard ini.